Ok, idemo. 5, 4, 3, 2, 1, idemo. Lijevo 4, haklaj. 50. Lijevo 5, ostani unutra. Kasno koči. Sada, bravo. U desno 2. Lijevo 2, dugi. Tako je. 100. Dolje desno 4, ograda izvana. Desno 2, u lijevo 3. Šikana, ulaz lijevo, šljunak vani. 50. Lijevo 5 preko prijevoja, u lijevo 4 gore široko. Hupsler. Lijevo 2 zatvara usko, kasnije ga uzmi. Desno 5 dugi. 100. Lijevo 4, u desni hard, beton unutra i rupa na kočenju. Koči druga, prva i ručna. Desno 4 dugi, u lijevo 4. Lijevo 4, u desni 4 dugi. U lijevi 6. Pun gas, lijevi 6. Još imamo desno skretanje, sad koči. Desno skretanje, 90, slisko. Odlično gas. 400. Šikana, ulaz sa desne strane. Kočiš na 100 metara sada, ja te čitam od 200. Pazi, rupe su na kočenju i imat ćeš desno 90. Samo drži, puna pedala. 200, drži, koči. Bomba, 100, skok, pun gas. Desno 4 dugi, u lijevo 4 zatvara i onda u desno 3 ne haklaj. Desno 4 dugi, jako dugi i onda imaš lijevo 1, pazi da ne odemo široko. Bravo, lijevo 4 dugi. Lijevo 2 kolotrazi. U desno 2. Desno 3 oko zemlje. 150. Desno 4 dugi, možda izvana. Šikana, ulaz sa desne strane. Lijevo 6 dugi. Pazi, desno 2. 50. Lijevo 5, ostani unutra, samo gas jer smo sporiji. Desno 2. Bravo. Lijevo 2, dugi. 100. Dolje desno 4, ograda izvana, pun gas unutra. Desno 2. Tako, odmah gas. Lijevo 3. Bravo, 100. Šikana, ulaz sa lijeve strane, šljunak je vani. Gas, 50. Lijevo 5 preko prijevoja, u lijevo 4 gore široko. Ups. Lijevo 2, s njega uzmi. Desno 5 dugi. 100. Lijevo 4, u desni hard, beton unutra i rupa na kočenju. Koči druga, prva i vuci ručnu
Još prva, vuci. I gas, gas. Bravo, desno 4 dugi, u lijevo 4. Lijevo 4. U desno 4 dugi. U lijevo 6. I samo puna pedala, lijevo 6. Imat ćeš skretanje lijevo. Dobro. Sad koči. Bravo, lijevo. Odmah gas. Tako je. 300. Lijevo 6. 100. Šikana, ulaz lijevo. Gas. 400. Šikana, ulaz lijevo. Još, sad. Druga. Gas. 300. Lijevi 1, dugi, kasnije ga uzmi. Još. Prva. Bravo. Desni 4 dugi. Voda. Lijevo 5 kamen izvana, uzmi ga s vanjske. 100. Desno 4. Desno 3, u lijevi 2. Dugi. I rupe su unutra. Tako je, u cilj i nakon cilja koči za desni 3. Još. Cilj, bravo. To je to. Svaka čast. Dosta dobro. Volan dobar? Da. Sad smo vidjeli kaj bo se zadimilo.